Iya, buat bahasan sana. Semua tangga di mana jujur matur dia lima mangsude sadang di pambangena dosna kona tutuana hondi solang-solana soara idao pangapiao di tanah marsi solo namarsi aholona dong atubu boru dot bere asa marsi amina amina jala marsi tukol tukolan asa tarida parbueni holoi boy ram sahudulan borak jom diulang asalam tabu hidari bangsadaan ramam go hidina hurang mangoru hidina lobi ulina ina sadarohai jala marsi layanan roha marsi uruk-uruban asalam dari dabasana di roha saya pada wajan di roha elate aldon late dengan mahita sudah monotunga rompe nahurang lobi di roha sabar-sabar nampe hasib di roha urang mangita marsi pajujuran kaboluso masudesian rohata asa urang dalam pampasu-pasu nasihat Tuhani di tanah masih solo namasih aholona dong atubu boru domot bere asa masih amina-amina jala masih tukol-tukolan asa darida parbueni holomi boy ram sahudulan borak jom diulang asalam tabu hidari bangsadaan ramam go hidina hurang mangoru hidina lobi ulina ina sadarohai jala marsi layanan roha marsi uruk-uruban asalam dari dabasana di roha saya pada wajan di roha elate aldon late dengan mahita sudah molo tunga rompe naurang lobi di roha sabar-sabar nampe
sipino Unang mangita marsi baju jurang Tabolu soma sudesian rohata Asa urang tiara bapasu-pasu nasihat Tuhani Asa urang tiara bapasu-pasu nasihat Tuhani